don't want peace. Nyam cäŋ i̱ gam mi jiäk i̱ thok jiɛn ɛn duel cäŋ ɛ dhur kɛn ɛ thok. Cäŋ ɛ dhur kɛn ɛ thuk bɛ wä go̱r lɛ cɛ bi loc ni ɛ thi̱n lɛ. Mi cɛ tuŋ ni cäŋ ɛ ci mi gɔaa ko dee raan jiɛn ɛ cäŋ ɛ dhur kɛn ɛ thuk ki jɛ wä cɛ ba̱ny yɛn. Kuma ti ji̱ kal gua̱a̱. Nyam ti ji̱ kal gua̱a̱ nyimuɔr. Are you playing? What type of playing is this? Nyimuɔr ma jiɛ jɛ to. Bini a lat lɔcdu. A lat lɔcdu ma in. Nyimuɔr mi caŋ ɛ gɔra. Nyimuɔr mi caŋ ɛ cɛ jiök ɣöö ji̱n a cɛ jiök gurɛ ber dee kuɔl but kɛɛl gurɛ. Cɛ ku ɣɔɔ cɛ ben la thuɔk. Mɛ cɛ ben ni. La kua fat ɛn kua is made. Kal ma cu jiɛn yɛn cäŋ dhur kɛnɛ thuɔk ti däman wee. Ka cɛ dee nyɔka. Nyiŋ ka cɛ duɔ̱k tuɔk ka nyiŋ dhɔl ka. Nyiŋ ma ka cɛ wi̱c muɔ̱n dee nɛ ka cɛ dee nyɔk cɛ dee kɛn ka dee wä nyuur cuɛ Abraham la ka. Wä cɛ dee nyuur cuɛ Abraham kɛ lɛt nɛ ka mi jiɛk. Ka wi̱c nyiŋ duɔ̱k tuɔk nɛ ka nyiŋ dhɔl la.